Sedapuhku näitan teile järvi Pikkjärve ja tema ümbrust. Katsetame ühte tõeliselt innovatiivset lõkkealust ja kuulame matkajuttu koos kevadlaagrilistega. Päike juba soojendab, lumi on sulanud ja mets kutsub üha valjemalt. Kas teil on ka nii, et kui seisab ees nädalavahetus metsas, siis reedene päev kontoris on sisuliselt raisku läinud? Mõtted on nagunii matkamisel, kalapüügil või liha sussutamisel. Seekord oligi nii, et tegin kõik hädavajalikud asjad kontoris ära ja ei hakanud ennast ja teisi petma, vaid tulin koju ja saagisin hoopis puid. Kõik selleks, et jahe kevadõhtu tütrega muuta võimalikult mõnusaks ja hubaseks. Tee viis juba meie ammuse lemmiku, järvi Pikkjärve kaldale. Varasematel kordadel oleme ööbinud sealses RMK lõkkekohas, kuid seekord valisime ühe off-grid nurgataguse. Olin koos Rahega ja seetõttu tõotas tulla ka oluliselt tempokam nädalavahetus kui Mirdiga seigeldes. Oleme siin järvi Pikkjärve ääres. Järved ja siis järvede juures on Pikkjärv. Ja kuna ametlikus RMK kohas on siis üks üritus, kevadlaager, sellest kevadlaagrist ma räägin homme. Ja lähme sinna külla ka vaatama, et mis seal täpselt toimub. Aga meie tulime siia mitteametliku telkimiskohta metsa alla ja saime tõesti ideaalse koha. Et siia tuleb meil siis telk, mida ma hakkan kohe kokku panema. Ja kujutage ette, hommikul telgist ärkad ja siis avaneb selline vaade. Aga idastas plaan on selline, et mina hakkan telki panema, toole laudu välja tooma ja Rahele ma annan selleks ajaks kätte ühe kilekoti, et ta korjaks siin natuke sodi, mis siin on. Kindad kätte, korjab veits sodi, vaatame palju me seda sodi saame selle 15-20 minutiga, mis ma seda telki kokku panen. Ja siis hakkan juba süüa tegema ja teile seda lõkkealust näitama. Kuradi ilus on siin ja linnud laulavad. Natuke külmem kui see nädalavahetus, kui Mirdiga käisime, aga samas täiesti tuulevaikne, nii et tegelikult on ikkagi päris hea olla siin. Ja pühapäevani, praegu on siis reede. Tervitus, tore Arvi TRJ kanali vaataja. Oleme tulnud siia järvi Pikkjärve äärde. Rahe suunasin jälle multikaid vaatama. Seekord on kavas Garfield the Movie. Aga mina hakkan teile siis rääkima nüüd sellest tossuvabast lõkkealusest, millest ma olen lubanud juba mitu korda rääkida, aga ei ole kuidagi mahti saanud. Ja nüüd lõpuks on see võimalus siis avanenud. Kell on umbes 7 ja aeg on umbes selline, et päike veel on kergelt väljas, aga eriti enam sooja ei anna ja kõht on ka tühi ja üritan siis nüüd 2 head asja ühendada ehk saan sooja ja saan ka söögi tehtud. Ilmselt paljud mõtlevad, et miks tassida sellist lõkkealust metsa kaasa. Aga põhjus on selles, et ka meie praegust siin järvi Pikkjärve ääres oleme siis mitte RMK kohas, vaid lihtsalt ühes suvalises järveäärses nurgakeses. Ja siin ei ole lõkkealuseid, neid RMK lõkkealuseid. Aga ma näitasin ka siin enne, et siin on selliseid omatekkelisi lõkkealuseid, kuid minule meeldi jätta endast maha mingisuguseid jälgi.
ja teine asi on see, et tekib küsimus, et jah, et tahaks, et see käiks kuidagi kokku, aga samas nagu mis mõte sellel kokku käimisel on, kui sa nagunii tuled autoga, võtad endal puud kaasa, siis pane puud siia sisse. Mina ladusin ka selle puid täis ja põhimõtteliselt ma arvan, et nende puudega, mis ma siia sisse ladusin, saaksin ma ka söögi tehtud. Aga ma võtsin korvi ka kaasa, et pärast mõnusalt lõkke ääres istuda, siis saaks otsa võib-olla. Ühesõnaga, tal on selline rõngas põhja all, ehk siin tekib see õhuringlus, et ta võtab siit õhku, aga teine asi on see, et see on jahe, ehk sa võid selle panna isegi muru peale ja ta ei kahjusta selle muru mitte kuidagi. Ja noh, sellisel samlopinnasel ammugi ta ei tee mitte midagi. Ma olen seda mõned korrad kodus juba katsetanud, et nagu näha on selline mõnus inglise keeles patiina on juba siia sisse tekkinud, aga siin sees on siis 2 kihti. Alumine kiht on siis tuhakoguja ja sealt tuleb siis õhk peale. Hommikul saab siis võtta selle tuha siit ära või siis võtta koju kaasa, panna koti sisse, võtta koju kaasa, kodus kallata, ma ei tea, kompostunnikusse või kuhu iganes. Siis on siin peal selline rest, mis siis tagab selle õhuringluse, et midagi ei lähe seal ummuksisse ja ega siin muud ei olegi. Laod lihtsalt need kodused suvalised tükid, mis ma puukuurist leidsin. No tuleb tunnistada, osad saagisin ka. Minul on siis kõige väiksem see lõkkealus. Tegelikult on neid ka nii suuri, et isegi 50 sentimeetrised puuhalud võivad sinna sisse ära mahtuda. Aga jah, mina pean natuke lõikuma või saagima. Aga põhjus on siis selles, et meil on nii pisikene haagis. Samas müüakse neid kütteklotside võrke ka. Ehk ega see tegelikult mingi probleem ei ole. Üks võrk kaasa osta ja siia lõkkealuse sisse pakkida siis. Tuli on nüüd mõnusalt põlema hakanud ja tegelikult nüüd on õige hetk rääkida teile selle lõkkealuse põhilisest fenomenist. Need, kes Arvi Teerjat kanalit on juba pikemalt vaadanud, need teavad, et Leen, kes on siis minu naine, vihkab lõkketossu ja see on ka põhjus, miks ma selle lõkkealuse muretsesin. Sest antud lõkkealus tänu enda sellele õhutussüsteemile tossab 90% vähem kui tavaline lõke. Tal on siis topeltpõlemine. See tähendab seda, et ma üritan nüüd saada seda siis lindile. Need väikesed augud, mis siin ümberringi on, sealt nende aukude kaudu tuleb õhu pealevool. Ehk siis muidu juhtuks nii, et põlemisgaasid lihtsalt lenduksid tossuna, aga kuna ta saab siin veel üleval värsket õhku peale, siis nad uuesti süttivad ja tekibki selline topeltpõlemise efekt, mis on väga ilus ja siis tagab selle, et tossu on minimaalselt. Ja eriti minimaalselt on veel tossu siis, kui asetada peale selline ketas siia. Vaat nii, tõesti kaunis. Mis siis veel sellest rääkida? See on roostevabast terasest, ehk siis kõik teavad, roostevaba teras peaaegu igavene, kui sa käitud temaga õigesti, mis temaga ei tohi teha. Sa ei tohi kallata siia vett peale näiteks, sest kõik teavad, mis roostevaba terasega võib juhtuda, kui vett peale kallata. Keevitused võivad tulla lahti ja kõveraks minna ja nii edasi. Aga see on super. Ma panen lisainfosse lingi nende Solostoovi lõkkealuste kohta. See on siis Ranger, aga on ka 2 suuremat varianti. Minul on ka lisaks siis sellele lõkkealusele grillimise kitt, mida ka varsti siis näitan, kui suured leegid on maas, siis hakkan siin süüa tegema. Ehk siis malmist grillpann, mis on ka õige hoolitsuse puhul põhimõtteliselt järgmistele põlvkondadele parandatav ja siis selline adapter, ütleme siis selle kohta nii. Ja
sellele adapterile on veel erinevaid lisasid, ühesõnaga vaadake ise sealt leheküljelt. Minul on veel sellised tangid, selline tukkide sättimise ork ja siis seda ma näitan ka varsti, mis siin komplektis on. Aga seni kuulame veel natukene linnulaulu, vaatame, kuidas pardid on leidnud omale kaaslase ja naudime mõnusat lõket. Ma loodan, et Rahe ka varsti tuleb telgist välja ja vaatab, mis meil siin toimub. Ega see, kui sa oled metsas, ei tähenda, et peab käituma nagu metslane. Nüüd oleme lõpuks jõudnud sinna maani, kus on mõnusad söed siin ainult ja ega siin midagi keerulist ei ole. Põhimõtteliselt see adapter peale. Noh, kui sul on sellised tangid, siis tegelikult võid võtta enne selle vahelt ära, aga põhimõtteliselt võid ka jätta. Siis adapter peale, malmist pann siia otsa. Nüüd ta peab natukene kuumenema. Ma kodus õlitasin selle ilusti sisse, et see on asi, mida malmiga tuleb teha, tuleb ta nii-öelda inglise keeles on seasoning. No Eestis mõned ütlevad, et on maitsestamine, aga ma ei tea, kõlab natuke imelikult. Ja kui seda siit pealt vaadata, siis tal on sellised, ta jääb nagu kaussi ja väga vähe grillimisvedelikku kukub sinna lõkkesse. Et isegi grillimise ajal ta peaks säilitama enda tossuvaba lõkke aluse staatuse, siis ütleme nii. Aga kuuma on siin mõnusalt, nii et ma ei tea, paneme liha peale. Kui tahad endalegi nüüd juba sellist lõkkalust, siis vaata ikka video lõpuni. Aga kui sa kuidagi enam vastu ei pea, siis mine Solostow Euroopa kodukale, mis on video alla lingitud, ja kasuta ka Arvi Teeriet sooduskoodi. See annab sulle kohe siraka soodustust. Rahe veel magab, aga mina tulin juba mune keetma ja kohvi valmistama. Telgis on päris mõnusad, siuke peaaegu 12 kraadi, siis päike paistab, väljas on tegelikult veel üpris karge. Aga ma ei tea, kui palju siit mikrofonist on kuulda, aga väljas käib selline lindude pillerkaar. See on lausa hämmastav. Ja mis paremat vaadet sa oskad veel tahta hommikul. See ongi minikaravani võlu, et ühegi suure haagisega see sellisesse kohta ikka sisse ei pressi ennast. Täna algasid Eestis Teeme ära talgud ja mõtlesin, et näitan siis, kui palju see Rahe eile kogus 20 minutiga siit platsi pealt sodi kokku. Nii siis 20 minutiga leidis 4-aastane tüdruk, umbes siuke 1/3 Maxima kotitäit prügi. Huvitav on see, et vähe sellest, et inimesed tulevad siia lõket tegema, siuksele poolturbasele pinnasele ja ei pane isegi kive ümber ega midagi, siis nad ei viitsi enda prügi ära viia
ja suur osa sellest jamast, mis siin kotis on praegu, on tegelikult ära sulanud siis mingisugused grillkotid ja sellised asjad. Et ühesõnaga tuled metsa, teed suvalises kohas lõkke ja siis sulatad enda plasti seal. Aga no kuulame korra. Mõte on siis minna nüüd järve ringile ja vaadata, et mida teevad need kevadlaagrilised, et mis seal toimub. Praegu on siin päiksepaiste, aga kurat, see taevas on siuke väga kahtlane, ma ütlen. Loodame, et vihma ei saa. Aga hakkame astuma. Siin on päris palju huvitavaid asju ka tee peal. Isegi võiks öelda, et mõni siuke vaatamisväärsuse laadne toode. et räägin neist ka, kui ma sinna jõuan. No rahe, tule lähme. Päris lahe on see, et siin ümber järve tegelikult läheb rada niimoodi, et see läheb mööda järve kallast. Enamus ajast saab kõndida niimoodi peaaegu ma ütleks veepiiril. No ma ei tea, mis see ring on, pärast vaatan, ma praegu kõhutunde järgi ütleks, et siuke 1,5–2 kiltsa. Järvede juurde kuuluvad ka veel Pärnjärv ja Särgjärv. Ja nüüd oleme jõudnud siia Pärnjärve äärde ja siin on ka siuke mõnus telkimisala. Kohe näitan seda järve ka natuke lähemalt. Esimeseks ja peamiseks, ütleme siis, vaatamisväärsuseks siin Pikkjärve ääres on metsavendadele pühendatud mälestuskivi. Ma panen siia pikema loo, mis on siin tahvli peal olemas videosse ja ma soovitan igal ühel panna selle pausile ja lugeda see rahulikult läbi. Ja siis võib-olla mõelda sellele, et eestlased praegu kurdavad, et maksud tõusevad ja nii edasi, aga mulle ka ei meeldi. Mul meeldib ka sõita enda diiselautoga ja käia metsas kämpimas, aga tegelikult on meil siin ikkagi kõik päris hästi. Ei ole hullu midagi. Nagu see Reet Linna ütleb, et elame veel. Vaatamisväärsustega tutvutud võtsimegi ette tee matkaentusiastide kevadlaagri suunas. Palun siia jää ja ära lase minna või kaome teine teise eest oma vaikuse linna. Vahel mulle näib, et me käime koos, aga kaugeneme aega mööda, kuni õige aeg jälle valgustab teed. See on viimane tants, enne veel kui kustuvad tuled meie viimane. Oleme siin kevadlaagri parklas nüüd ja minu selja taga eriti lahe pisike Poola Fiat. Ja lahe on see, et siin on ainult üks haagis. Kõik inimesed on kas katusetelkides. Nii, et kohe tuleb selja tagant üks katusetelk välja. Põmm. Katusetelkides või siis tavaliselt telkides. Aga lähen vaatame siin, kuidas inimesed elavad veits. Nagu öeldud, siis enamus inimesi ööbisid tavalistes või ripptelkides, kuid silma hakkas ka ägedaid katusetelkidega maastureid ja isegi saun oli järve äärde toodud. Kevadlaager kui selline ei ole aga lihtsalt matkaliste kokkutuleku koht, vaid korraldatakse ka erinevaid põnevaid töötubasid. Meie osalesime ultralight matkamise ja tuletegemise töötoas, millest lühikest klippi ka teile näitan. Ei tea, kus see meetod tegelikult algselt pärit on, aga esimene dokumenteeritud oli selle Rüdiger Nühbergi poolt dokumenteeritud, et tema teadis, et
teise maailmasõja aegsed vangid. Vangilaagrist tegid niimoodi tuld. Ja on vaja siis puuvillast materjali mingisugust. Mina kasutan siis vatnipatjasid ja 2 lapikut pinda. Seda saab ka ilma tuhata teha, see võtab tõenäoliselt mitu üritust. Aga kui on, siis midagi sihukest hõõrdumiseks sisse panna. Kas pehkinud puitu looduses, kui tuhka ei ole. Aga seal niimoodi vangilaagris tegid nad selle suitsutuhaga. Seda vati rullimist, et see annab nagu lõitsa hõõrdumist juurde. Sihukesed puud, mis kuumaga sulavad, ei toimi. Suhkruga ei saa teha, ta ei tohi sulada. Ja algul siis käega rullin teda endast eemale võimalikult tihkeks ja seda ei tohi nagu kogemata sassi ajada, kui maha kukub, et teistpidi panna, siis ta hakkab lahti rullima. On ta piisavalt tihke, ma teen mõne korra lauaga ka järgi veel. Ja nüüd ma lasen nii umbes 20 korda, ega ma ei loe täpselt neid kordi, et see kõik sõltub jälle millise survega ja kui kiiresti, et nii umbes tunda järgi, siis vahepeal kontrollin. Ja edasi lükates siis ma surun natuke rohkem peale kui tagasi tõmmates, see aitab ka selle vastu, et ta ei lähe lahti. Selle puhul oli, et teise korral nägin, et naistel on seda lihtsam teha, need suruvad liiga palju. Need suruvad selle asja lihtsalt lõssi. Tulime siia kevadlaagrisse ja juhtus nüüd selline lahe asi, et ma ei tea, kas teate sellist kanalit nagu Perega looduses kanal ja seal on, selle kanalit peab siis põhiliselt mees nimega Alvar ja tema nüüd laenas meile oma paati. Rahe käis nagu uni mulle pinda, et ta tahab minna järve peale ja nüüd ta sai järve peale. Ma kohe küsin talt, et kui õnnelik ta on. Rahe, räägi, kui õnnelik sa oled. Maailma kõige õnnelikum laps. Nagu ma ei teaks, pole kerge öelda nüüd eilsele päevale head teed. Öelda head teed ja minna edasi. Vahel mulle näib, et me käime koos, aga Seejärel keerasime saapaninad jälle Arvi suunas, küpsetasime seal kana, mõnulesime õhtupäikese käes ja õige pea pajatan ka sellest, mis selles põnevas Solostovi sildiga Butleris on, millest varem rääkida ei jõudnud. Mulle meeldib see, et Rahe juba väikese tüdrukuna on väga otsustuskindel ja teab täpselt, mida ta tahab. Näiteks praegu ütles ta niimoodi, et tema enne Arvist välja ei tule, kui saab vahukomme teha. Ja palun õhtusöök tuua talle Arvisse. Ole hea, Rahe. Ma toon sulle kahvli ka kohe. No nii, Rahe, sinu etteaste. Tee see pakk lahti. Nii, nüüd võta endale vars. Nii, ja nüüd kruti need kokku. Väga hea. Ja siis kruti see kokku, vaata, kas sul tuleb välja. Oi, alumist. Just, ma natuke toetan. Tõmbakski vlogi nüüd kokku väikese Karlssoni lugemisega ja siis näitan teile ka head nalja, et miks juhtus seekord nii, et ma ühtegi kala ei saanud. Või kas ikka ei saanud? Väike venda valdas meeletu lootus. Võib-olla pole tal kuskil elada, ütles ta. Võib-olla pole tal kedagi, kes teda hoiaks.
ah, kindlasti on, tähendas Krister. Ole vait, käratas väike vend kurjalt. Kus sina seda teada võid? Kristeril oli johva. Kust võis tema mõista, mis tähendab, kui sul pole koera? Üldse ei mingisugust koera. Nüüd juhtus siuke asi, et käisin Rahele Karlssonit lugemas. Ja kurat, mingi kala viis mu õnge ära. Ma ei tea, kas siin on keegi paadiga, kes mul selle äkki ära toob, aga no seal ta on. Triivib raisk. Noh, ma ei tea, kas seda võib nimetada kala kätte saamiseks, vist ei või, on ju. Kala sai õnge kätte hoopis. Ai kurja. Ma pean nüüd hõikama kellegi, peab seda silmas pidama, et teaks, kuhu paadimeest juhatada üldse. Üks paadimees seal teisel pool on, aga ta ei kuule mind, kuigi ma hõikasin teda. No vaatame, mis saab. Nagu näete, siis hommikusöök oli taas tõeliste printsesside vääriline. Aga tegelikult tahtsin veel öelda seda, et kui video meeldis, siis kaaluga minu kanali tellimist ja muidugi sõpradele jagamist. Aga kui lõkkealus meeldis, siis lõpetaksin video ikkagi ühe negatiivse noodiga seoses selle alusega. Seda ma võin küll öelda, et selle lõkkealuse juures üks miinus ikkagi on. Ja selleks miinuseks on see, et isegi kui sa tood kodust 2 korri puid ja kui sa topid selle lõkkealusega veel puid täis, siis need saavad ükskord ikkagi otsa. Aga see lõkkealus on lihtsalt nii lahe, et siis sul ei jää nagu muud midagi üle, kui tuleb minna metsa lihtsalt mingisugust maha langenud puid otsima, mida saagida, sest lõket peab saama.